Nad said oma stseeniga hakkama rekordajaga. Umbes kolmveerand tunniga. Väga kõva. Väga mõnus. Väga super. Meeldib. Polegi varem sellist asja teinud. Meeldis vist. Esimese elu ei olegi enda võtnud. Nüüd tahaks öelda, et veel tead. Võiks, võiks edasi teha. Tahaks veel teha. Tervisi teisest silmast. Seal oodatakse sind. Mitte korda, ma pean ühte ja sama meest maha lööma! Arnus Poolvind, sa oled mulle lapses saadik vastik. Igal pool oled sa mu riski jalus! Vaba mees ei pidanud ju tapma. Ma ei ole vaba mees. Mul ei ole teist valikut.